أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita kembali dapat berkumpul berhadir di majelis ini yang mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kebaikan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan kita berataan keluarga kita senantiasa Allah beri keselamatan, keamanan, serta dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih pasal yang ke-12, adab-adab atau tata cara sembahyang. Cuma semalam sebelum kita masuk membicarakan adab-adab tersebut, kita membaca daripada beberapa hadisnya Rasulullah untuk mendorong atau memotivasi kita supaya mengerjakan sembahyang, atau supaya menegah kita daripada meninggalkan sembahyang. Nah, semalam sudah ada beberapa pemberiannya Allah, kemuliaannya Allah bagi orang yang memelihara sembahyang. Semalam sudah. Semalam adalah kabar gembira artinya, yang mana diantaranya Allah Ta'ala beri kabar gembira bagi orang yang memelihara sembahyangnya itu 5 kegembiraan, 5 kemuliaan. Nah, inggih di antaranya apa? Allah Ta'ala angkat baginya kesempitan kehidupannya, Allah angkat daripadanya azab kubur, dan Allah Ta'ala berikan baginya kaina menerima catatan amal ibadah, menerima dengan tangan kanannya, dan melalui dengan titian secara mustaqim seperti burak cepatnya. Dan yang kelima, masuk surga dengan ketiadaan hisab. Itu bagi orang yang mengerjakan sembahyang, memelihara sembahyang, kabar gembira 5 macam dari Rasulullah. Kemudian hari ini kita membahas kabar ancamannya. Nah, semalam himbong sudah. Alah inggih. Nah, jadi hari ini jaka bahasa kitanya ditakutani pulang. Lainnya ada manusia itu dihimungi maasi, ada juga ditakutani hanya maasi, ada juga. Lain-lain karakternya tah. Nah, ini jaka bahasanya ada khauf, ada raja. Nah, khauf itu artinya takut, raja itu harap. Nah, itu harus seimbang. Harus seimbang. Kisah surga dikisahkan, kisah neraka dikisahkan, harus kaisa. Jangan kisah surga aja. Nah, lalu kan asa ka surga aja, kisah neraka lain aku jar, ha? Kenapa kadang? Karena katujuh bandar kabar gembira taros, jadi harus seimbang. Ada raja itu harap bagus lawan Tuhan, tinggi. Ada khauf itu ngarannya takut lawan ancaman Allah. Nah, hari ini kita baca ada hadisnya Rasulullah, yang mana kata Rasulullah,
wa man tahawana 'anis salati 'aqabahu Allahu bi 15 uqubatan, khamsatun fid dunya wa salasatun 'indal maut wa salasatun fi qabrih wa salasatun 'inda khurujih minal qabri. Kata Rasulullah, barang siapa melalaikan daripada sembahyang, maka Allah Ta'ala akan beri siksa baginya dengan 15 siksaan. Nah, tak banyak siksa pada nyaman rupanya. Nah, nyaman tadi 5. Yalah, ini kalau siksa bagi orang nang meninggalkan sembahyang 15. Khamsatun fid dunya, ada 5 di dunia. Nah, jadi siksaan bagi orang yang meninggalkan sembahyang, melalaikan sembahyang di dunia sudah dapat siksa. Kada menghadang hari kiamat, kada menghadang dalam kubur, kada menghadang api neraka, kada di dunia sudah dapat. Nah, ini bahayanya. Nah, inggih. Wa salasatun 'indal maut, 3 macam di ketika sakratul maut. Wa salasatun fi qabrih, dan 3 macam pada di dalam kuburnya. Wa salasatun 'inda khurujih minal qabri, dan 3 macam ketika keluar daripada kubur, yaitu pada hari kiamat. Amma fid dunya, adapun di dalam dunia, fal awwalu yunzi'ul barakatu min umrih. Di dunia tadi 3 macam. Yang pertama, Allah Ta'ala cabut berkah daripada umurnya. Nah, umurnya kada berberkah. Hingga kita paham arti berkah, ziyadatul khair, artinya tiap-tiap ada hasil kebaikan itulah ngarannya berkah. Jadi waktunya, umurnya yang dijalaninya ketika orang yang melalaikan sembahyang kada berberkah, artinya kada ada manfaatnya, senantiasa kada dalam ibadah. Walaupun orangnya berusaha, orangnya bakal keluarga, orangnya bergaul, cuma nilai ibadahnya kada ada. Kenapa tadi? Karena Allah angkat berkah daripada umurnya. Nah lah, tinggi. Jadi itu, jadi patokan tadi kita nih hendak supaya meningkat ibadah, bertambah ibadah, berkembang ibadah kita. Waktu kita berisi dengan ibadah, sembahyang dijaga. Kenapa garang? Karena di sembahyang inilah karena Allah Ta'ala beri berkah waktunya, karena balalar aja kayak kita semalam. Inggi alhamdulillah ada belajar membujurakan surah Al-Fatihah. Kan ada kita semalam programnya. Cuma ini temandak bang, ada covid corona nih. Inggi belum lagi nih, banyak tercandak nih, berapa ratus orang ini. Inggi kayaknya disambung ya pulang insyaallah. Nah kan semalam kita ada, nah pengaruhnya program membujurakan, belajar Fatihah, akan bisa. Cuma kata-katanya membujurakan Fatihah. Nah, lalu apa? Ada programnya, lalu sudah bagus Fatihahnya. Sakalinya apa? Berajin sembahyang. Lagi kada mengaji Fatihah, balang apa? Balang kambingan itu tak banyak. Yang belang sapi misalnya dikit sedikit, nyeputih-putih aja. Maghrib aja kan itu aja lah. Yang subuh melandau, juhur asar di kampung. Nah maghrib aja nang kawa, isya tak goreng pulang kan itu bang. Jadi balangnya satu aja. Nah sekalinya banyak sudah belajar Fatihah, ini alhamdulillah banyak nambah kisah bertambah sembahyang. Ada juga isya pulang misalnya tuh. Bertambah ngarannya sudah. Nah artinya apa? Ada perkembangannya. Nah ada hasil daripada berkah waktunya, berkat belajar Fatihahnya tak. Inggi yang asalnya 2 waktu 3 waktu, asalnya 3 waktu jadi 4 waktu. Asal lalu apa yang asalnya jadi kalimahnya alhamdulillah berkat Fatihah. Nah, ada pembukanya lah. Inggi yang asalnya sembahyangnya kada kerasaan sama ini tuntung. Sama ini tuntung. Mana ngambil apa itu? Ya yang kita tahu pokoknya kada kerasaan jatang. Assalamualaikum salam, kada kerasaan. Engge sudah belajar Fatihah, kada wani lagi. Masuk kada wani lagi itu kenapa? Tahu sudah lubak. Nah, engge jadi bagamar sembahyangnya mau juga 5 menit sembahyang kayak orang juga.
Inggih mau jua sembahyangnya husuk. Napa husuknya? Maitihi menjagai bacaan sembahyang. Kan husuk jua ngarannya. Han balalar terus bagus jadinya sembahyangnya. Fatihah bagus, ayatnya bagus, inggih tahiyatnya bagus dan sebagainya bagus akhirnya. Nah kayak itu juga. Nah mudilnya sembahyang deh. Nah jadi sembahyang dikerjakan karena umur babarkat baisi lawan ibadah. Nah lain orang yang kada penyembahyang itu dasar kulir ya. Kenapa jadi kulir? Padahal satu umat benar. Paling tengah 2 jam duduknya. Ya lengge kenapa jadi kulir? Itu pang sudah. Nah ini Tuhan mengambil berkah waktunya, mengambil berkah daripada berkah umurnya. Nah macam itu. Nah padahal majar datang udah hajar. Belum habis lagi najar kopi di warung kan tolak tadi mengopi orangnya. Ya lagi bayar bulik seorang di majelis belum habis lagi kopi berarti kan satu umat benar nih. Cuma ngaran berkah tuh itu Bang sudah. Nah, itu bukti berkah telah luar biasa bapala biar tengah 2 jam sapala duduk panat. Nah itu nah. Artinya apa garang inggih bahasa kitanya karasaan mah itu halah. Amun di rumah inggih setengah 2 jam itu sajam tuh ada karasaan di muka TV kada tuntung menyanyur lagi tuntung di muka TV Bang. Ada tuntung menyayur Allah yang habis tuh kan setengah 2 jam habis film sapilm India nih. Nah sapilm India kada tuntung lagi menyayur nih kan satu mat benar padahal tuh. Nah cuma itu Bang berkah tadi berkah. Nah lah apalagi wah ini zaman wah ini sudahlah berkah umur tuh pinanya sedikit demi sedikit sudah diambil Allah. Kada karasaan sehari, kada karasaan seminggu, kada karasaan sebulan, kada karasaan setahun pulang. Yalah saya ikung pulang anak. Ya kada karasaan artinya kenapa umur macam itu Bang sudah waktu sudah mulai diambil Allah Taala berkahnya. Bahari itu sehari ini tuhuk menghabiskan. Tuhuk menghabiskan sehari ini macam-macam digawi. Rumah beres, ke kabun, pulang tuhuk habis sehari satu lawas bahari menghabiskan sehari. Wah ini sekali 2 buting gawian haji sehari. Inggih pamulaan setengah harian main TV, setengah harian di warung. Kan habis sehari itu. Ya satu matana 2 aja gawiannya sehari pulang jarhan kayak itu Bang sudah baharing awas mah habis sehari itu dulak sehari itu. Nah ya le inggih itu berkah ngarannya. Jadi berkah padahal 12 jam sama aja. Inggih 12 jam juga seharian tok. Inggih 60 menit juga dalam sejam cuma berkahnya tadi. Nah itulah nah inggih jadi kembalilah. Jadi Allah Taala ambil apa Allah Taala siksa akibat orang yang meninggalkan sembahyang itu napa umurnya kada berkah. Nah inggih kada mau tupang isi ibadah hingga nang sia-sia naudzubillah hingga nang dosa misalnya tah. Nah itu berkat apa berkat itu akibat daripada meninggalkan sembahyang. Nah inggih. Nah yang kedua napa? Wasaniyah tuhma siyamas salihin min wajhih. Nah, yang kedua napa Allah Ta'ala beri siksa akibat daripada meninggalkan sembahyang di dunia. Yang kedua Allah Ta'ala hapus baginya siyamas salihin itu bekas daripada orang-orang salih min wajhihi daripada wajahnya dikehendaki hatinya. Nah kada tapi katuju hatinya ini lawan orang saleh. Kada tapi katuju hatinya ini lawan orang wali. Nah kada tapi katuju hatinya ini lawan orang-orang yang baik. Kada tapi katuju itu akibat apa? Meninggalkan sembahyang. Nah lain kada tapi katuju biasa aja. Malahan kadang-kadang hati orang-orang penyembah menyambati sekalinya. Bah napa itu jah guru nang kayak itu jangan mencari duit aja jangan. Napa jadi sampai kayak itu? Napa jadi hatinya ini sudah Allah Taala hilangkan ingin cinta dalam hatinya lawan orang saleh. Nah itu Bang sudah. Nah ini kada usah kagum kita, kada usah heran kita bila ada yang macam itu inggih ini dasar Allah Taala hilangkan hatinya cinta orang saleh. Nah, makanya banyak hajat tuh menyembati, banyak hajat tuh hiri dengki kenapa dasar Allah Taala hilangkan. Salah satu akibatnya apa? Jadinya kada katuju orang saleh yaitu karena inya meninggalkan sembahyang. Nah macam itulah. Nah ini kada katuju inya. Itu yang kedua. Kita ini padahal disuruh mengumpati orang saleh, disuruh mencintai orang saleh. Kenapa? Jadi kita disuruh mengumpati orang saleh. Kenapa kita disuruh kita ini mencintai orang saleh? Nah karena merekalah orang nang selamat. Itulah.
Jadi kita jangan kita ini hidup ini di dunia ini memilih ngarannya. Lah inggih kita ini dunia ini hidupnya memilih, jangan salah pilih. Nah inggih kita ditentukan sudah jar Tuhan ini pangurang nang salamat macam ini nah. Ini pacangan orang nang kada salamat macam ini nah. Nah tinggal kita aja lagi memilih. Hendak nang salamat ini jalurnya, hendak kada salamat ini jalurnya, hendak nang kada nang salamat ini dicintai, ini nang dituruti. Hanya man banyak lagi. Lah, nah orang-orang saleh yang sudah meninggal, nah itu nyata sudah hebatnya, nyata sudah selamatnya. Ya lah, nah itu nah kita turuti macam apa jadinya mulia benar. Kenapa sih itu jadi dimuliakan benar? Oh, salahnya akhlaknya macam ini. Oh, kayak ini kehidupannya. Oh, ini amaliyahnya. Nah macam itu nah kita turuti. Jangan kita ini nang katuju, nang diidolakan, nang dituruti orang-orang nang pacangan kada selamat. Nauzubillah. Lah, tinggi. Padahal nyata benar tuh sudah. Nah jadi kembalilah, memang sudah hatinya apabila sudah Allah Ta'ala hilang akan, nah di dalam hatinya cinta lawan orang saleh, demikianlah rupanya. Nah itulah kada katuju inya, biasa aja inya. Malahan nang diturutinya orang nang pacangan kada selamat. Nauzubillah. Nah itu yang kedua. Yang ketiga apa? Kullu amalin ya'maluhu la ya'jaruhu Allahu alaih. Nah ini tiap-tiap gawian amal ibadahnya yang ia kerjakan la ya'juruhu Allahu alaih, tiada Allah Ta'ala beri balasan baginya. Nah kalau dibalas Tuhan. Nah ini kenapa garang? Karena ia meninggalkan sembahyang kayak semalam sudah. Itu yang kedua. Nah, apa yang pertama di dalam dunia. Nah, kemudian yang ketika mati. Amma indal maut yamutu jai'an. Bahwasanya yang pertama orang yang meninggalkan sembahyang ketika sakratul maut dawal hal dalam keadaan jai'an, artinya dalam keadaan lapar. Nah kelaparan kada nyaman kelaparan lah, inggih sehari aja kada makan kan kada nyaman kayak itu bang, apalagi nang kelaparan rasanya lapar aja. Ini kelaparan tuh beda ngarannya. Nah itu bagi orang nang meninggalkan sembahyang. Nah apalagi ia mutu atasana, mati dalam keadaan haus. Nah dalam keadaan haus. Nah ini dalam keadaan haus nang riwayatnya tuh orang nang dalam keadaan haus ketika sakaratul maut, jikalau diminum makan air laut sedunia maka kada menghilangkan dahaganya. Nah itu hausnya orang mati tak. Orang hausnya orang nang sakaratul maut kada nyaman-nyaman pian. Nah lah nauzubillah. Siapa itu? Kada barataan bang, hanya orang nang meninggalkan sembahyang, kehausannya. Dinginumi bang kada ampi hausnya. Nah lah kelaparannya, diberi makan ipang dijajal kada habis laparnya. Ya kayak itu bang, siksaan bagi orang nang meninggalkan sembahyang. Yang ketiga apa? Yang ketiga yamutu zalilan. Nauzubillah, meninggalnya dalam keadaan hina. Nah dihinakan Allah ya. Nah dalam keadaan hina tuh kada bagus bang. Inggi dalam keadaan apakah nang kada bagus nang memberi supan meninggalnya. Nah itu lah inggi nang bagus tuh apa? Meninggalnya dalam keadaan baik, dalam keadaan mengerjakan kebaikan, dalam hal kebaikan itu nang bagus. Nah jangan nang bahasa kitanya hina, meninggalnya hina dalam keadaan maksiat kah, dalam keadaan menggawi dosa kah, itu hina ngarannya. Itu nauzubillah. Itu bagi siapa? Bagi orang nang meninggalkan sembahyang tadi, matinya dalam keadaan hina. Nah kemudian amma fi qabri, adapun di dalam kuburnya, dalam kuburnya apa? Yudiqu alaihi al-qabru. Nah menyempit atasnya kubur. Nah nang riwayatnya apa? Sampai-sampai saking disempitkannya Allah, inggih tulang apa ngarannya nih? Rangka kita nih basulisihan. Nah berarti sampit benar lah. Nah sampit benar itu inggih karena alam barzah itu inggih beda dengan alam dunia. Kalau alam dunia saitu pang luasnya muat aja pang. Yalah inggih kadang kasak benar tah. Cuma karena kalau alam barzah bisa disiksa Allah nang sampai basulisihan tadi, nah tulangnya tadi. Nah inggih. Lagi apa? Yuqadu alaihi al-qabru nara.
Nah Allah Ta'ala kaina likit atasnya api dalam kuburnya. Nah lah gitu itu dalam alam barzah tadi lah. Nah kada nyaman-nyaman. Kemudian yang ketiga yusallitu alaihi fi kabri su'banun. Nah ini Allah Ta'ala ciptakan kaina ada akan ular nang malilit di dalam kuburnya, yang mana dalam riwayatnya adalah Sujaul Aqra ngarannya. Nah ini bahasa kitanya inggih ular nang tuha. Nah tuha itu artinya beracun benar sudah. Nah inggih siapa itu? Bagi orang nang meninggalkan sembahyang dililitakan Allah Ta'ala karena ular di dalam kuburnya. Nah inggih itu di dalam kubur. Nah inggih kita bisakan lah. Kemudian amma indal khuruji, adapun ketika keluar daripada kubur atau pada hari kiamat. Nah inggih apa yang pertama pasiddatul hisab. Nah inggih maka bersengatan karena dihisab Allah karena di hari kiamat, karena bersengatan dihisab Allah pada hari kiamat. Di antaranya nah inggih siksaan Allah pada hari kiamat. Riwayatnya bagi orang yang meninggalkan sembahyang karena ada Allah Ta'ala beli rantai. Nah rantai yang mana rantai tersebut inggih jikalau satu biji rantainya inggih diletakkan di dunia maka terbakarlah dunia ini. Nah itu satu rantainya aja. Ini beberapa rantai. Nah ini dirantai karena orang yang meninggalkan sembahyang itu cuma dirantainya kada nyaman-nyaman. Inggih rantaiannya siksaan. Nah apa tadi di Allah Ta'ala masukkan dari mulutnya sampai ke buritnya. Nah macam itu lah, luar biasa itu siksaan bagi orang yang meninggalkan sembahyang tadi. Nah apalagi yang kedua Allah Ta'ala kada memandang rahmat baginya, bagi orang yang meninggalkan sembahyang. Kalau dia dapat kasih sayang Tuhan enak. Nah makanya tadi kembalilah, makanya as-salatu imanuddin, sembahyang itu adalah tihangnya agama. Nah, karena itulah jadi banyak alasan kita nih supaya jangan meninggalkan sembahyang. Lah, inggih cuma karena banyak benar godaannya, banyak benar uasnya, kita ini kada tagawi sembahyang. Pulang tah. Lah ini macam itu pang sudah, karena syaitan iblis tu tahu kada gampang-gampangan syaitan pian, kada gampangan iblis pian lah. Inggih yang mana iblis syaitan itu dahulunya adalah orang nang alim juga, inggih makhluk nang berpengetahuan juga, dan inya tahu akan kelemahan kita. Jadi kita ini nih, inggih manusia jauh benar hebatnya iblis, jauh lah, inggih jauh benar berpengetahuannya iblis pada kita manusia, jauh benar. Nah yalah inggih apalagi ujar ulama mengatakan kita ini beisian musuh, iblis ngarannya, syaitan ngarannya, yang mana musuh tadi kita kada melihat. Lalu apa jawabannya? Kalau kita beisian musuh, nang musuh kada melihat, pasti kita kalah. Pasti kita kalah nang betampai aja kalah. Bagi nang kada betampai makin naik kalah. Nah, ya ingin kita kada melihat beisian musuh nang senantiasa hendak menjerumusakan kita, mencelakakan kita nih kada melihat, kalah pasti aja. Bapang kayak apa kita ini aja kita meminta tolong kepada Allah, kita beisian nang penolong nang musuh kada melihat. Nah yaitu siapa? Allah. Nah jadi kita jangan sampai kita ini rojaknya lawan Tuhan, kita ini takutan, khauf sudah ada, kita ini pacangan celaka kalau meninggalkan sembahyang, kita ini lemah, bisa kada tahan daripada godaan syaitan dan iblis. Cuma rajak kita pasang, kita beisian Allah Ta'ala nang maha penolong. Nah cuma itulah, kita besian dosa, banyak minta ampun lawan Allah. Kita banyak maksiat aja sedang bertaubat. Lah, inggih kita banyak amal ibadah kada banyak mudahan diterima. Kan kayak itu ya lagi. Lah, inggih Tuhan Maha Pengasih Penyayang. Tuhan Maha Pengampun luar biasa. Nah itu rajanya kita. Raja itu harap bagus lawan Tuhan. Jangan sampai ditinggal. Nah macam itulah. Jadi kita nih beisian musuh iblis pasti kalah, kita sudah segala macamnya digunakannya kayaknya. Inggih kalau pang misalnya orang nang berilmu, orang nang alim itu lapas dari godaannya kada. Malahan ganal lagi. Inggih kalau kita misalnya orang nang misalnya hendak memulai pamurah, mungkin godaannya digodanya supaya pamalar. Itu aja.
Inggih kita ini hendak sembahyang digodanya kayak apa jangan sembahyang itu nara. Kita nang lamah nih, kita nang biasa nih, anggap kita ini orang nang rendah. Jadi godaannya tuh nampak aja amun hendak sembahyang digodanya supaya kayak apa caranya jangan sembahyang. Kita ini hendak bawa bari lawan orang kayak apa caranya jangan supaya pamalar. Itu godaan setan. Cuma karena ketika seseorang pamurah, ketika seseorang sudah kau menggawe ibadah sembahyang misalnya, apakah lapas setan menggoda harat laginya. Harat lagi itu kadang makanya tadi kita kada mau lapas lawan Allah. Inggi nang alim kah, nang kada alim kah, nang jahil kah, sama aja lah. Inggi jangan lapas pada Allah. Inggi udah pamurah orangnya, soalnya syaitan lawan iblis ini harap dia menggodanya. Nah pelajarnya bapak murah bawa bari nang kawa kalihatan orang. Nah jadinya pulang disuruhnya kayak itu pulang bawa bari pulang inggih nang mana orang tuh pacangan mamuji lawan seorang. Nah kayak itu pulangnya kayaknya sudah bawa barinya kada kau menangati lagi karena orangnya dasar pemberian, dasar pamurah, selamatlah hadang jangan dahulu masih lawan Tuhan bergantung. Napa banyak kayaknya orang nang kata bawa bari pamurah cuman apa untingannya supaya dipuji orang, supaya dilihat orang, supaya diketahui orang. Han pulang lah amun kada memberi aku supan han pulang tah. Jadi banyak kita tetap aja lawan Tuhan, jangan lapas sembahyang kau sembahyang kada kau lagi syaitan managahnya sembahyangnya cuma godaannya napa sembahyangnya napa tadi supaya dapat pujian orang, supaya dimuliakan orang dan macam-macam lainnya. Jadi tetap aja kita lawan Tuhan tadi jangan lapas karena syaitan iblis itu senantiasa menggoda lawan kita. Nah jadi kita tetap lawan Tuhan jangan dilapas lah. Nah ini artinya apa? Kita banyak-banyak bergantung lawan Allah, banyak-banyak kita nih tahu paham lawan Allah. Nah itu pandangan ilmu tadi. Nah ini. Nah jadi kembali itu siksaan-siksaan nang didapat bagi orang nang meninggalkan sembahyang. Ini ada 15 siksaan tadi, baik di dunia, baik ketika sakaratul maut, baik ketika dalam kubur, dan ketika pada hari kiamat yang jumlahnya ada 15 siksaan tadi. Nah kita berlindung daripada 15 siksaan tadi daripada Allah. Dengan apa? Dengan kita mengerjakan memelihara sembahyang kita. Nah cuma nang rancak nang kita padahakan inggih yang pertama kerjakan sembahyang, yang kedua jadikan sembahyang kita sah lah. Nah inggih jangan asal sembahyang aja, jangan lah ini jangan lah. Ini banyak juga karena kalau asal sembahyang mulai wudhunya sudah asal-asalan sampai sembahyang asal-asalan itu karena kada diterima Allah sembahyangnya, sama dengan ketiadaan sembahyang jadinya. Kenapa tadi? Karena kada diterima. Napa yang didapat dosa tadi. Nah ini jadi kembali lah. Jadi nang rancak kita kuliah juga ingin nang iyanya menuntut ilmu nah iyanya. Nah iyanya menuntut ilmu. Kenapa garang? Karena apabila orang kada beilmu, itu penyakitnya dua. Itu rancak kita kuliah. Orang yang kada beilmu itu penyakitnya dua. Satu, inya kada hendak menggawe ibadah. Inya enggan menggawe ibadah karena kada beilmu. Takuni kenapa kada upatan kada bisa menggawe kada beilmu ngarannya. Itu banyak benar alasannya. Inggi, karena orang-orang padanya membaca ini, orang padanya menggawe ini bulik. Kenapa kada bisa? Ujar sidin. Itu kada beilmu ngarannya. Jadi penyakit kada beilmu satu adalah enggan menggawe ibadah. Padahal kada apa-apa, inggi amun kada bisa membaca mendengar karena bacaan. Amun gawiannya kada bisa batakun. Nyaman bener kalau inggi jangan dirasakan jahil di diri kita nih, jangan itu nang banyak benar nang kita temui. Nah inggi nang realita kenyataannya banyak orang nang kada hendak beribadah atau kada beribadah enggan beribadah. Kenapa garang kada bisa kada berilmu ngarannya. Penyakit kada berilmu tak. Lagi itu yang pertama. Yang kedua, penyakit orang kada beilmu inggih inya beribadah cuman apa kada sah ibadahnya. Kenapa garang kada beilmu.
Nah jadi kembali jadi ilmu juga dituntut bujur-bujur lah inggih belajar lawan nang ahlinya juga. Nah, belajar bujur-bujur rajin-rajin belajar lah inggih. Cuma kita kada kawa saban minggu setengah bulan sekali dan sebagainya. Yang penting ilmu tuh dituntut. Kada hendak nang jauh nang parak atau keparakan cari nang jauh. Terserah aja yang penting ilmu itu dituntut inggih. Aku jar indah nang anom cari nang Tuhan kan nyaman aja jawabannya tuh inggih. Karena jadi alasan apa-apakah alasan inggih ala inggih bawang lah habis ala inggih macam-macam alasan inggih. Yang penting kulir juga masak. Nah inggih istilahnya tuh jadi jangan jadi alasan. Tuntut di ilmu inggih. Alhamdulillah ada kita sarana untuk ilmu tuntut. Kenapa? Karena lawan ilmu lah inggih orang selamat di dunia, dengan ilmu lah orang selamat di akhirat. Orang nah selamat dunia akhirat bang jaraslah dengan ilmu juga. Nah macam itu malah nah inggih. Nah inggih jadi habis sudah perkara tentang kita supaya pendorong dan penagah daripada meninggalkan sembahyang daripada hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah kaina inggih banyaklah inggih karena nang ada nang belum ada di kitab sini. Sewaktu kita idin dulu lawan apa semalam lawan guru nang nulis sini kitab Guru An-Nur Hidayatullah ujar beliau amun membaca kitabku kaina mutalahi kitab nang lain juga. Kenapa? Karena banyak nang ditambahi di sini. Nah jadi kaina pian curita jadi higa-higanya mencari bisa kitabnya karena ada karena syarat-syarat sah sembahyang, ada syarat wajib sembahyang itu kada ada di kitab sini. Nah jadi tambahi karena nah itunya gunanya belajar lah tanda belajar yang gini kada kitab kau dijual pulang kada ada securitan. Nah lah ini kau dijual pulang lah jadi bagus ya dicuri-curi cuma curitannya bagus bang nang kau membaca pulang ini kada bayar ke rumah kada kau baca lagi jar apa curitannya jangan bagus lah barangnya tulisan apa kah ini tulisan biar nang bisa lah ini supaya tanda belajar itulah. Jadi ada kayaknya syarat wajib sembahyang, ada syarat sah sembahyang ada kayaknya. Nah ini di kitab sini ada kayaknya. Nah ini ditambahi pian catatan ulun barina catatan ulun lah inggih banyak benar lagi belajar nah catatannya nah banyak nah kada ulun jual panggilannya. Ingat tanda belajar biarlah. Nah, wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya baratan. Mudah-mudahan kita Allah Taala beri senantiasa ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberi taufik hidayah kaum mengamalkan dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Amin. Allahumma